Kuvutika ndi njala ikuyenera ipindulire wina aliyense. Ntchito zamalonda ndi mtengatenga zayamba kubwerera mchimake mdziko la Tanzania kutsatira mpungwepungwe omwe unabuka kamba kachisankho mdzikolo. Ndipo mu nkhani za masewero, nduna yoona za chinyamata ndi masewero lero ikuyendera ena mwa mabwalo a masewero mu mzinda wa Blantyre. Tiyambe ndi nkhani yokuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Justice Dr Jane Ansah, walimbikitsa magulu onse okhudzidwa kuti athandizire ntchito yoonetsetsa kuti ndondomeko yogawa chakudya ku mawanja omwe akhudzidwa ndi njala ikupindulira wina aliyense. Justice Dr Ansah amalankhula izi ku Mangochi pa msonkhano wa ndale omwe chipani cha Democratic Progressive, DPP, chinakonza pofuna kuthokoza wanthu omwe anaponya voti yosankha atsogoleri a chipanichi pa 16 September. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pa 16 September chaka chino, Amalawi opyola 5 million anatuluka kukaponya voti yosankha atsogoleri pa chisankho chachikulu chomwe yemwe anayimira chipani cha Democratic Progressive, DPP, Professor Arthur Peter Mutharika anapeza mavoti opyola 3 million, kuyimira 56.8 ya mavoti omwe anthu anaponya pa chisankhochi. Chimodzi mwa chigawo chomwe Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP anapeza mavoti ochuluka ndi chigawo chakumvuma, komwe anthu anaponya voti mwaunyinji pa chisankhochi. Ndipo ngati njira imodzi yothokoza anthu omwe anayika chikhulupiriro chawo kwa mtsogoleri wa dziko linoyu ndi chipani cha DPP, chipanichi chinakonza msonkhano othokoza mwapadera omwe wachitikira pa bwalo la St Augustine 2 mboma la Mangochi, komwe wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, Justice Dr Jane Ansah, anali nawo pamodzi ndi akuluakulu a chipanichi, mafumu ndinso anthu ochuluka omwe anasonkhana pamalowa. Mawu ake, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wathokoza anthu a mboma la Mangochi komanso chigawo chonse chakumvuma kamba kokhala pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, komanso chipani cha DPP pa chisankho chapitachi. Ndipo walonjeza kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu a mchigawochi akukumana nawo, omwe ndikuphatikizapo vuto la njala. Tikakhala mmakukamu timadziwa anthu amene ali ovutikitsitsa, anthu amene ali ndi ulumali, anthu achikulire okalamba, anthu amene mwina anaoneketsedwa zadzidzidzi nthawi yolima, anadwala. Ndiye anthu amene wati kwadziwa. Ndiye apurezidenti akupempha ife tonse amene tikumalemba mayina anthuwa kuti tilembe mwachilungamo, mosakondera. Ndipo mmawu ake, wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, mchigawo chakumvuma, a Bright Msaka, ayamikira anthu a mchigawochi kamba kotuluka maunyinji kuvotera atsogoleri a chipanichi. Ndipo ndikuyamikireni kuti munazipereka, munapita misewu ina chodabwisa kuti koma kumene kuti tikafika, koma mmazipereka kukafika kuthandizira kampeni kuno ku Eastern Region. Ndikuthokozeni chifukwa cha mtima umeneyo. Success yathu, inunso muli mbali ya success imeneyo. Wina tinawina ife kuja, inunso munapanga mphamvu kuti mwine motere muja. Pa msonkhanowu, chipani cha DPP chalandiranso akuluakulu ena ochokera mzipani za UDF komanso UTM. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mfumu yayikulu Kyungu ya maboma a Karonga ndi Chitipa yati President Professor Arthur Peter Mutharika ndi mtsogoleri wa masomphenya amene waonetsa kuthekera kobwezeretsa dzikoli mchimake. Mfumuyi imayankhula ku Karonga pazokambirana ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Enoch Chihana, pomwe anati kukwaniritsa kusankha wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko ndi chitsanzo cha utsogoleri wa luntha. Musasecheyo walemba ripoti. Mtemi wa batemi Kyungu wa maboma a Karonga ndi Chitipa wati kukwaniritsa kusankha Enoch Chihana kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino zaonetsa utsogoleri wa luntha wa Professor Arthur Peter Mutharika. zomwe zilimbikitse boma lokomera onse. Mfumuyi yapempha Amalawi kuti alimbikitse umodzi ndi kuthandiza boma lomwe lilipo kuti zitukuko ziyende bwino. Pa nkhawa zomwe magulu okhudzidwa atula, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana atsimikizira anthu kuti boma lichitapo kanthu poyambira ndi zomwe zikufunika kwambiri. Mavuto ambiri amene akupereka suti ni mavuto achilendo, yani mavuto amene tikuwadziwa, koma ngati boma a president anena kuti choyamba ndibwere ndidzathokoze pa voti yomwe anapereka. Chachiwiri nchonena kuti boma lili busy kukonza ma solutions ama problem amene tili nawo, makamaka mafuta, nkhani ya fertilizer, nkhani ya chakudya. Amenewa ndiye ma short term. Tili ndi ma long term, ma medium term amenenso boma likuunikaunika kuti kodi tithana nawo bwanji. Pa zokambiranazi, mwazina, oyimira anthu ochita malonda m'bomali a Winston Manda ati kusowa kwa ofesi ya DC m'bomali kumakhuza kagwiridwe ka ntchito ku khonsoloyi. Kupanda ofesi ya district commissioner kuno Karonga, alibe ofesi chifukwa inawotchedwa ndi ma demonstration a 2019. Ndiye kuchokera pamene paja mpaka pano a district commissioner alibe ofesi. Komanso msewu wathu wa M1 Karonga Mzuzu, very bad msewu woti ukhoza kuyenda 3 hours, timayenda mpaka 10 hours chifukwa msewu ndi oyipa, komanso misewu ina ya muKaronga momuno. Izizi ndi zina ndi zomwe nkhawa zathu tapereka kwa second vice president. Ena mwa magulu omwe anachita nawo zokambiranazi ndi mafumu, ochita malonda, ogwira ntchito ku makhonsolo a tawuni ndi boma la Karonga, mabungwe omwe si aboma ndi ena. Musase Cheyo, MBC, Karonga. Unduna wa zaumoyo wachita mgwirizano ndi bungwe la Center for Disease Control kuti ulimbikitse wanthu kutsatira njira zonse zothandiza kupewa matenda osiyanasiyana. Izi ati zithandiza kuchepetsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito pogula mankhwala kapena kutumiza anthu ena mzipatala zakunja. Mayiko a Malawi, Lesotho, Uganda, Sudan, Libya komanso Gambia ndi mayiko oyambirira omwe agwiritse ntchito kusintha chikhalidwe cha wanthu pothandizira kupewa matenda osiyanasiyana. Ndipo mmodzi mwa wakuluakulu ku Africa CDC, Priscilla Kusena, wati kulimbikitsa njira zomwe zingathandizire wanthu kupewa matenda kuchepetsa chiwerengero cha wanthu ovutika ndi matenda kapena kumwalira kumene. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo a Gerard Mantalo ati unduna wawo uyesetsa kuti anthu mdziko muno adzichita chikhalidwe cholimbikitsa umoyo wabwino. Umoyo wa munthu supangidwa ku chipatala, amatero kwambiri. Thanzi limachitika kamene limakonzedwa ku nyumba. Ndi mmene anthu timakhalira zili ndi gawo lalikulu pamene gawo lalikulu pa thanzi lathu. Ndeti kuyembezera kuti anthu ngati anga yambe kutsatira ndondomeko zabwino za chikhalidwe zomwe zimathandiza kutukula thanzi lawo, ndiye kuti mwinanso tikhoza, boma likhoza kuseva ndalama zambiri pa zinthu zomwe timapereka ku nduna za umoyo. Ndi chiyembekezo chathu chachikulu nchoona kuti anthu asintha chikhalidwe kuti so thanzi lawo likhale kuti lilikale bwino, akamapita kuchipatala zikhale zavuta, komanso boma kumbali inayi likhala kuti likusevako ndalama pa zinthu zomwe mwina tikadatha kupewa titakhala kuti takonza chikhalidwe chathu. Bungwe la Malawi Red Cross Society, MRCS, lati kusowekera kwa ndalama zokwanira ku ndondomeko ya anticipatory action komanso kuzengereza pa mauthenga ochenjeza za ngozi zogwa mwadzidzidzi pakati pa mzika za mdziko muno ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupitirira kusokoneza ndondomeko yoteteza miyoyo komanso katundu ngozi zogwa mwadzidzidzi zisanachitike. Mkulu woyang'anira ndondomeko komanso chitukuko ku bungwe la Malawi Red Cross Society kuno ku Malawi, a Leonard Maganga, wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano omwe amawunikira ndondomeko ya anticipatory action momwe yayendera mzaka 3. Smart Chalika ali ndi ripoti. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati kusowekera kwa ndalama zokwanira ku ndondomeko ya anticipatory action komanso kuzengereza kwa mauthenga ochenjeza ngozi zogwa mwadzidzidzi pakati pa nzika ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupitirira kuphinja ndondomeko yoteteza miyoyo komanso katundu ngozi zogwa mwadzidzidzi zisanachitike mdziko muno. Polankhula ndi MBC, mkulu woyang'anira ndondomeko komanso chitukuko ku bungwe la Malawi Red Cross Society kuno ku Malawi, Leonard Maganga, ati ngakhale dziko lino likuchita bwino podziwitsa anthu mwamsanga za ngozi zogwa mwadzidzidzi, komabe pakufunika kuchita mwakuya kuti miyoyo komanso katundu azitetezeka ngozizi zisanachitike. Iwo ati pakufunika boma mothandizana ndi mabungwe omwe si aboma kuti azitha kuyika ndalama zapadera zomwe zingathandizire ndondomeko ya anticipatory action ndi kupindulira Amalawi. Mwina vuto lalikulu ndikhoza kunena kuti ndikusowa kwa ndalama zoti mwina zithandizire kwambiri kupititsa patsogolo ntchito imeneyi. Mmodzi mwa oweruza milandu ku bwalo la Supreme Justice Charles Mkandawire wati aphunzitsi akugwira ntchito yotamandika yophunzitsa ophunzira kuti adzakhale nzika zodalirika za dziko lino. Justice Mkandawire amalankhula izi ku Karonga pamene anali mlendo olemekezeka pamwambo opereka mphoto kwa aphunzitsi ndi ophunzira omwe achita bwino chaka chatha msukulu za sekondale mchigawo chakumpoto. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichale. Poyankhula pamwambo wachinayi opereka mphoto kwa omwe achita bwino oweruza milandu ku khoti la Supreme Justice Charles Mkandawire wati mphoto zimapititsa patsogolo mpikisano pakati pa aphunzitsi ndi ophunzira pa sukulu. Iwo ayamikira boma chifukwa cha maphunziro aulere ku sukulu za boma za sekondale zomwe anati zithandiza makolo ochepekeredwa kuti anawo azipeza maphunziro. Ambiri ife takulira m'mizi, tikuona momwe anthu akuvutikira m'mabanja, ana kukhonza kupita kusenda sikupeza kholo likulephera ndipo gwira. So momwe akupangira kuti ikhale free ithandiza ana ambiri omwe amakanika kapena kuti apite kusanda sikulu. Ambiri imakhala dropouts kuti primary kuti aukusindingakwanisa, so ithandiza kuti ana amene nawonso apite ku secondary school, ndiponso zithandizanso makolo aja that money zomwe zina kana zitumiza azipanga channel to other things pa family. So ndikuona kuti ndichofunikira kwambiri. Mkulu woona za maphunziro ku chigawo cha kumpoto a Jennings Kaira wati mwambo wopereka mphoto umathandiza kukweza maphunziro. Ndingotenga kuti chaka ichi mwina ni chachi 4 tiku chita implement Northern Education Best Performance Award ceremonies. Chimene tapeza nchakuti ma award ceremony amene takhala tikuchita apangisa aphunzitsi ndi ana sukulu kuti akhale motivated. Aphunzitsi ndi ana sukulu akhala akusilira kwa anzawo amene takhala tikuwapasa mphaso zikuluzikulu. Izizi zachitisa kuti aphunzitsi alimbikire kuphunzitsa olo kugwira ntchito, komanso zapangisanso kuti ana athu a sukulu alimbikire alimbikire ma studies awo. Mwambo wa chaka chino opereka mphoto unachitika ndi thandizo la chuma lochokera ku banki ya NBS komanso kampani ya Automotive Products pamutu oti maphunziro apamwamba ndi mbiri yopitirira. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane miti yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati ntchito yogawa chakudya ku mawanja omwe akuvutika ndi njala ikuyenera ipindulire wina aliyense. Ntchito zamalonda ndi mtengatenga zayamba kubwerera mchimake mdziko la Tanzania kutsatira mpungwepungwe omwe unabuka kamba kachisankho mdzikolo. Ndipo mu nkhani za masewero, nduna yoona za chinyamata ndi masewero lero ikuyendera ena mwa mabwalo a masewero mu mzinda wa Blantyre. Cash yaphweka. Osafuna makobiri zake izo. Anzanu akuphula cash kudzera mu Cash Yaphweka pa MBC TV 1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo mmasewerowa, imbani *4342*9#. Lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pin yanu ya Airtel Money kapena Mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV 1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority, MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti ntchito za malonda ndi mtengatenga zayamba kubwerera mchimake mdziko la Tanzania tsopano, kutsatira mpungwepungwe omwe unabuka kamba kachisankho mdzikolo. Izi ndi malingana ndi anthu omwe amachita malonda pakati pa mayiko awiriwa. Wapampando wa bungwe la Transporters Association of Malawi, a Frank Banda, wafotokozera MBC kuti galimoto zonyamula katundu osiyanasiyana tsopano zikutha kulowa pa chipata cha Songwe, ngakhale kuti boma la Tanzania layika malire a nthawi yogwirira ntchitoyi. Panopo ntchito zayamba kuyenda. Monga mudziwa kuti masiku ambuyo mu magalimoto athu amalephera kulowa ku Tanzania kudzera pa border trust la Songwe ndi Kasumulu, komanso kutuluka, zimene zinapangisa kuti madrivers athu akhale pa border koposa masiku mawiki 3. Koma panopo boma la Tanzania lachita chifundo, lapereka ndondomeko zimene timene tikuyendera panopo kuti magalimoto akhoza kumayenda kuyambira 8 koloko mammawa komanso kuthira 4 koloko, kuti atithandize kumapanga aplikire magalimoto. Ndipo panopo zinthu zayamba kuyenda ndithu. Komanso even magalimoto athu amene ali kumapoti amene tinayimitsa kuti asayambe kuloda, amene ayamba kunyamula katundu monga mafetereza, makontena ndi magalimoto ena ndi ena amene amalephera kunyamula mafuta, nawonso anyamulanyamula mafuta, okuti mwina titha kumaona wiki ino ndi magalimoto amene sena analengeza nduna kuti wiki ino magalimoto odusa 93 akhala akulowa. Ndipo mmawu ake, mtsogoleri wa eni malonda ang'onoang'ono la Small Scale Business Operator Association of Malawi, Atenson Mulimbula, wati malire a nthawi omwe boma la Tanzania lakhazikitsa ndolandiridwa poganizira ndalama zomwe ochita malondawa ataya mu sabata 3 zapitazi. Ochita malonda mdziko muno ali ndi mwayi woti akulowa mdziko la Tanzania nkubwera ndi katundu, ngakhale muli mwa mantha, komabe chiyembekezo chilipo kusiyana ndi mmene zinalili pakali panopa. Tikutha kuona kuti polowa sabata ino amalonda ena ndithu akukwanitsa kupita ku Tanzania ndi kukatenga katundu, ndipo ndi pemphero lathu kuti bata limene lili lipitirire kuti bizinesi ibwerere ngati mmene inalili mbuyo. Ogwira ntchito mdziko muno alimbikitsidwa kukhala ndi mtima opeza upangiri wa makono pothana ndi mavuto omwe amakhudza kagwiridwe kawo ka ntchito zomwe zingathandize kutukula dziko lino. A Joan Nel ochokera ku Goshen International mdziko la South Africa ndiwo anena izi kusalima pamapeto amaphunziro amasiku 3 omwe cholinga chake chinali kuphunzitsa omwe amathandiza akuluakulu m'maofesi osiyanasiyana kuthana ndi mavuto omwe amakumana nawo. Rudolfo Nyirenda wadza ndi zambiri. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi amayi 15 omwe amagwira ntchito zothandiza akuluakulu a makampani, mabanki komanso sukulu za ukachenjede ndi ena, ndi cholinga chowapatsa luso la makono la utsogoleri ndi kasamalidwe ka ntchito kuti zithandize kukonza ntchito mabungwe awo. Poyankhula ndi mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Goshen International, a Christopher Khogoro, m'malo mwa a Joan Nel, anati maphunzirowa athandiza ophunzira omwe anachita nawo maphunzirowa kuthana ndi mavuto omwe amakumana nawo pa nthawi ya ntchito. Iwo anatinso akukhulupirira kuti omwe aphunzitsidwa awa adzagwiritsa ntchito luso limene apeza kuti akweze kagwiridwe ka ntchito zawo zomwe zingabweretse phindu ku dziko lino. Kuyembekezera kuti pakakhala kusintha kwakukulu mu maofesi awo amene akugwira ntchito. Achita nawo maphunzirowa, Hazel Mwene Lupembe ochokera ku Blantyre Water Board anati apindula ndi maphunzirowa ndipo akawathandiza kuchita bwino pa ntchito yawo. Taphunzira zinthu zambiri. Mmodzi mwa izo zimene taphunzira ndi za kapangidwe, kuti titha kukhala bwanji, tikuyenera kukhalabe tikuphunzira chifukwa zinthu zikusintha, ndiye tikuyenera kuti tizikhala chidwi kumaona kuti kodi kunjaku kukuchitika chani, kuti tisakhalire m'mbuyo ya. Ndipo Jen Zamera ochokera ku University of Malawi anati akagawana chidziwitso chomwe apeza ndi anzawo ku ntchito kuti chithandizire sukulu ya ukachenjedeyi komanso dziko lino. Pamene taphunzira izizi, dzikonso lipindula chifukwa kuti anzathu ena amene atsalapo akhalanso kuti nawonso tikambira zimene tachita pamawa pano, ndipo dziko lathu lidzakhala kuno likuchita zinthu zoyenera zimene zofanana ndi zimene amachita mayiko anzathu. Onse omwe anachita nawo maphunzirowa analandira masatifiketi. Pakadali pano bungwe la Goshen International lati lidzachitisanso maphunziro onga awa mwezi wa August chaka chamawa. Rudoviko Nyerenda, MBC, Salima. Ndipo mu nkhani za masewero, nduna yoona za chinyamata ndi masewero mayi Patricia Wiskes lero ikuyendera ena mwa mabwalo a zamasewero mu mzinda wa Blantyre. Pakadali pano ndunayi yayendera kale bwalo la Kamuzu ndi bwalo la BAT. Ndunayi ifikanso ku Blantyre Sports Arena komanso mabwalo a matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Wanderers omwe akumangidwa ku Zingwangwa ndi Soche. Ntchito yomanga mabwalowa inayamba mchaka cha 2019, koma padakali pano inayima kaye. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr Jane Ansah wati ntchito yogawa chakudya ku mawanja omwe akuvutika ndi njala ikuyenera ipindulire wina aliyense. Ntchito zamalonda ndi mtengatenga zayamba kubwerera mchimake mdziko la Tanzania kutsatira mpungwepungwe omwe unabuka kamba kachisankho mdzikolo. Ndipo mu nkhani za masewero, nduna yoona za chinyamata ndi masewero lero ikuyendera ena mwa mabwalo a masewero mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana. Pezani chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV. Masewera, mafilimu komanso ma series.